The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Nohawng nihnih zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Vam Bawl ka si. A voihnihnak Chinling Council meeting cu January ni 30 in ni 31 tiang Chinlung khuapi Victoria Base ah an tuah i tlamtling tein Chinram cozah thar an ser. A voihnihnak Chinland Council meeting ah Chinland phunghrampi ningin Chinland cozah Prime Minister, Minister le ukhruainak tungtlang pathum fehternak an tuah kong Chinland Council nih an thanh. Chin miphun ram le Chin miphun dihlak runven, Chin miphun ralkap ṭhawnter le Chin miphun dohthlennak ah Chinmi zapi dihlak i tel dingin kan i zuam lai tiah Chinland Council nih an langhter. A voihnihnak Chinland Council meeting ah Chinland cozah lutlai thar thim a si i Prime Minister Prime Minister ah Pu Pa Thang, Foreign Minister Dr. Sui Khar, Defense Minister Pu Thawng Za Lian, Attorney General Dr. Tial Hnin an si. Supreme Court zung ser colh a si i Chief Justice ah Pu Thomas Thang No, Judge Pu Mana Singh le Pu Thang Yen hna an si. CNA le ṭangṭi phu a simi Chin hriamtlai phu pawl cu Mara hmunram chungin chuak dih dingah MDF nih ralrin peknak cathanh an chuah. CNA, CDF Mara, CDF Palewa, CDF Thantlang, CDF Zophei, CDF Lautu le CDF Senthang hriamtlai phu nih MDF sakhan cu February nikhat ah drone in bomb lung 30 leng an thlak hnawh tiah MDF nih an langhter. An cathanh chungah Federal rampi sernak ah NUG nih drone a pekmi hmang i MDF sakhan bomb an thlakmi cu kan lung a ṭha hrim lo. Cu pinah Chin hriamtlai phu kar kahdohnak a si caah kan lung a ṭha hrim lo tiah an langhter. MDF cu Federal rampi ser dingin rian a ṭuanmi kan si pinah mizapi khawndennak um lo dingin kan hrial. Chin hriamtlai phu kar buaibainak vialte zong a si khawh chungin kan hrial. CNF le ṭangṭi hriamtlai phu cu Mara hmunram in an chuah duh lo ahcun hmailei caan ah buaibainak a tam chinchin kho tiah MDF nih cun an langhter. Chinram Matupi peng Chiampiang khua cu Matupi hrambunh Khahlai 304 Battalion in a lutmi sac ralkap zakhat hrawng nih an khangh tiah theih a si. Mindat in Matupi lam Aidak hmunram ah sac ralkap zakhat hrawng cu February nikhat ah rallam an sial i nihin February nihnih ah CDF nih an hmanhmi bomb an i lamh sual hnuah zing suimilam 7 hrawng ah Champion khua cu an khangh tiah theih a si. Sac ralkap pawl rallam an sial timi thawngpang kan theih caah ral kan hrial chung cang. CDF nih an hmanhmi bomb an i lamh sual hnuah an ingpuan lungin Champion khua cu an khangh i inn thum inn li tluk a ciam tiah Champion khuami pakhat nih a chim. Matupi peng Ngalai ramṭim Kala, Walante le Chiampiang khua le Matupi khuachung inn cheukhat cu sac ralkap nih an rak khangh bal cang. Sac nih nawlngeihnak an lak kum thum chungah Chinmi 618 nunnak a liam cang i sac ralkap nih Chinmi cungah nuhrin covo voi tampi an buar tiah Institute of Chin Affairs ICA nih an langhter. Chinram chungin nunnak a liammi hna cu Tonzang peng ah pathum, Tidim peng ah 39, Falam peng ah 69, Thantlang peng ah 64, Hakha peng ah 77, Matupi peng ah 72, Mindat peng ah 98, Paletwa peng ah 10 le Kanpalet peng ah 13 an si. Sagaing, Magway, Yangon, Mandalay le adang hmunram ah a ummi Chin miphun 37 zong an nunnak a liam. Nunnak a liammi 618 hna hi tualchungmi le Chin hriamtlai phu chungtel an si tiah ICA nih cun an thanh. Kum thum chungah sac ralkap nih Chinram chungah vanlawng in kahdohnak voi 84 a tuah i innlo tampi le biaknak he aa pehtlaimi inn 2000 leng an khangh. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in Chin hriamtlai phu le sac ralkap kar kahdohnak ah innlo a zamtakmi Chinmi thong 80 leng an phan tiah ICA nih cun an thanh. SSC nih nawlngeihnak an lak kum thum chungah rammi minung 4474 nunnak a liam cang tiah ramkhel thongtla a zohkhenhtu AAPP nih February nikhat ah an thanh. 2021 February nikhat in 2024 February nikhat tiang AAPP nih an khawmhsuatmi ah kum thum chungah tlaih a tongmi minung 25,000 le Minung 254,400 an phan i minung 22,000 cu SAC nih an thlah rih hna lo. Cu chungah minung 8679 hi thongthlak dingin biakhiah piakmi an si tiah an langhter. Kum thum chungah SAC nih minung 62 thihdan an pek hna i cu chungah minung 43 an thah colh hna tiah AAPP nih cun an langhter. Nawlngeihnak latu Min Aung Hlaing nih cun a zalongmi le tlukruannak a ummi rampi thimnak kan tuah lai i teinak a hmumi party cu nawlngeihnak kan pek hna lai tiin a chim tawn nain dothlennak a tuahtu hna nih SAC tuah dingmi thimnak cu an cohlan lo kong voi tampi an chim ve. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Zawchawng khua le a pawngkam khuate panga hrawngah sac ralkap nih February nikhat zinglei ah bomb an thlak i tualchung mi pariat nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih bomb thlak ruangah hin Zawchawng khuami phungki pakhat, tualchung mi pakhat le Tindaw khuami paruk an nunnak a liam tiah Kawlin pengkomh Battalion 2 nih an thanh. PDF nih an lakmi le an ukmi Kawlin khuapi tukdoh dingah sac ralkap pawl cu timhtuahnak an ngei i February nikhat ah PDF an um lai tiin an ruahnak hmun cu bom in an thlak tiah PDF nih an chim. Kanbalu peng hrambunh number 6006 miakpi sakhan ah sac ralkap nih Thazaang an chap i Kawlin khuapi lak ṭhan an i tim. Kuchongboh khua um Pyusawhti sakhan zongah Mi-17 helicopter pasarih a zuang voi sarih a zuang i Wantu khuapi zongah voi thum tiang a zuang tiah theih a si. Taningtari ramṭhen Palo peng Nampayyoh khua ah a ummi phungki paruk cu sac ralkap pawl nih a tlaih hna i ralphaw ah an hman hna tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih an chim. Sac ralkap pawl cu Nampayyoh khua phungki sianginn ah nihnih chung umhmun an khuar hnu nizan February nikhat Zinglei suimilam pakua hrawng ah Nampayyoh khua phungki sianginn ah a ummi phungki paruk cu a ruang um loin an tlaih hna i ralphaw ah an hman hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi phungki paruk cu sac ralkap nih an thlah rih hna lo tiah tualchung thawnglaknak hrampi nih an chim. Caningtari ramṭhen Chawei khuapi hrambunh Chawei Women's Union ah bochan ngaimi Mahni Hwe cu a luancia January ni 31 ni ah SSC nih upadi he aa tlak lo ningin thil sual a tuah tiin kumhra thongtla dingin bia an ceihpiak tiah chungkhar he neihniam in a ummi hna nih an chim. A liamcia 2023 November thla chungah motorcycle pah ruangah sizung ah aa thlopmi a chungkhat a va zohnak hna ah Mah Hnini Chue cu sac ralkap pawl nih a rak tlaih i cu hnuah kumhra thongthlak dingin sac nih bia an chahpiak tiah theih a si. Ramkhel thongtla zohkhenhtu phu Assistant Association for Political Prisoners AAPP nih an langhter ning ah Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 February nikhat in 2024 January ni 31 tiangah minung 25,931 an tlaih cang hna i cu chungah 19,993 cu nihin tiang an thlah rih hna lo tiah theih a si. Yakhain ramkulh ah Yakhain ralkap AA le sac ralkap kar kahdohnak a fah ruangah Sittwe khuapi um tualchung mi pawl cu zan suimilam pakua in zinglei suimilam pali tiang leng chuak lo dingin nizan February nikhat ah sac ralkap nih an thanh hna. Sittwe khuapi chung zan chuah lo ding kong cu sac ralkap le sac kuttang rianṭuantu pawl nih nizan January nikhat ah Nikhat zan ah loudspeaker in khuachung ah an au tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sittwe khuapi ah hrambunhmi sac ralkap nih peng dang ah hriamngan in kahdohnak an tuah bantukin Sittwe khuapi zongah kahdohnak an pehzulh lai ti phan ruangah khuapi um tualchung mi tam ngai ral an zaam hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Chaklei hriamtlai phu unau thum nih nizan February nikhat zan an thanh ning ahcun Yakhain ramkulh chungah kaphnih kar kahdohnak nikhat hnu in nikhat nikhat hnu nikhat in a fak chin lengmang lai tiah an langhter ve. Sagaing ramṭhen Humalin peng Suipi khuapi cu PDF ṭangṭi phu nih kan uk rih ko tiah Humalin PDF nih nizan January nikhat zan ah an thanh. Suipi khuapi cu NUG Ministry of Defense number one ralhmun ram Khamti pengkomh Battalion 2 tel in ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2023 November thla hramthawk ah an rak lakmi khuapi a si i sac ralkap le Sianni Nationalities Army SNA ralkap nih khuapi cu lak ṭhan dingin January 23 ni thawk in khuapi nei ah kahdohnak pehzulh in an tuah ve tiah Humalin PDF nih an thanh. CPA khuapi lak ṭhan dingin kahdohnak ah a pehzulh cuahmahmi sac ralkap le Sianni Nationalities Army SNA ralkap pawl cu Humalin khuapi in helicopter he riahcaw, hriamnam le zenkuan an chanh tawn hna pinah ralkap thazaang zong tam ngai an chap hna tiah theih a si. Cu pinah Humalin khuapi in sac ralkap nih Hungwizer he kahdohnak an tuah i raltuknak vanlawng jet fighter le Mi-2 in nifatin bomb an thlak pinah 120 mm le 81 mm he kahdohnak an tuah ko nain Suipi khuapi cu PDF ṭangṭi phu kut chungah a um ko tiah Humalin PDF nih an cathanh chuahmi ah an langhter. Magway ramṭhen Zisacu peng Simmeyi khua sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak i ralbawi pakhat tel in sac ralkap 14 an thi. Sakhan zong kan khangh dih tiah Minchiam pengkomh Battalion 1 in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. A luancia January ni 28 ni ah Zisacu peng Simmeyi khua ah Pyusawṭhi le sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah i zinglei suimilam 5 le minute 45 ah a ningpi in an lak khawh. Simmeyi khua kahdohnak ahcun sac ralkap 50 leng nih an sakhan an ven nain tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih hriamngan le hriamhme he suimilam pakhat leng an kah hna i Pyusawṭhi 12 le ralbawi pakhat tel in sac ralkap pahnih an thi. A tangmi ralkap dang cu sakhan chuahtak in an zaam dih tiah theih a si. Cu sakhan kahdohnak ah cun tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih motorcycle panga le hriamnam dang tam ngai an lak khawh i sakhan zong an khangh colh tiah theih a si. Sac ralkap le Pyusawṭhi pawl cu an zaam dih hnuah hmunram thenhfelnak kan tuah colh i sac ralkap he pehtlaihnak a ngeimi le Pyusawṭhi hruaitu pawl inn cu an kan khangh colh. Pyusawṭhi phu ah aa tel lomi tualchung mi 150 hrawng zong chekhlatnak kan tuah hna hnuah kan thlah ṭhan hna tiah Minchian pengkomh Battalion 1 in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Tutan kan thawngchimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.